Fuera de orden. Situaciones, gente, acontecimientos o cualquier otra cosa. Hay un mito sobre los ronquidos y la evolución de la humanidad. Es decir, le debemos a esos rugidos nocturnos espontáneos nuestra supervivencia de evolución. Se cree que es un patrón evolutivo que se origina de forma espontánea en los primeros días de la humanidad, cuando el macho alfa, acompañado de sus seguidores, también machos, solían cazar en las noches para llevar el pan, en este caso la carne, con el sudor de su frente generado por frío o por miedo, o convertirse en comida de los salvajes cazadores animales. Según cuenta la leyenda, estos hombres pasaban la noche en búsqueda de su presa, evitando ser comidos. Debían turnarse para hacer guardia esperando la aparición de la presa o alertar sobre algún hambriento depredador. Por supuesto, más de uno se quedaba dormido y como consecuencia en menú se convertía. Poco a poco, la naturaleza o la inventiva de algunos de estos cazadores ayudaron a generar sonidos guturales mientras vigilaban, cabeceando de vez en cuando, quedando sumido en una vigilia que seguía produciendo esos gruñidos, que terminaron en convertirse en ronquidos que alejaban a los depredadores, creyendo que se trataba de otro animal salvaje. Sí, pero otro, no humano. Es decir, que los ronquidos generaban protección no solo a cazadores, también al clan. Por eso es que quienes más roncan son los hombres. No se quejen mujeres, que solo las protegen mientras duermen. El asunto es que también a lo largo del tiempo, muchas mujeres se han encargado de su propio clan o familia hasta nuestros días. Así que la interrogante sería, ¿desarrollan esa protección natural de roncar? Pues sí. Algunas mujeres roncan como los hombres. Tal es el caso de un hombre llamado Benjamin Todd Doodles, de 41 años, quien llamó a la policía en la madrugada, argumentando que había una mujer en su cama que roncaba muy fuerte y pidiendo que vinieran a llevársela. El oriundo de Wisconsin, Estados Unidos, dijo en un principio que la mujer se había metido en su casa y en su cama sin su permiso. Sin embargo, cuando la policía llegó y confirmaron que Benjamín estaba alcoholizado, el hombre admitió que había tomado y tenido relaciones con la chica. La policía le recomendó que tome un poco de café y que lo solucione por la mañana, ya que no constituía un asunto policial. Benjamín hizo el tonto al llamar a la policía sin darse cuenta que con la chica al lado y sus rugidos nocturnos, nadie se atrevería a acercarse para hacerle daño. Fuera de orden. Situaciones, gente, acontecimientos o cualquier otra cosa.